I go give you vibe today now. Oh yeah, now. Before the camera, come on, listen. Oh yeah, now. Yo, yo, it's your girl Mama G. She cannot cry for night. She cannot cry for night. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? If the owner come, I go tell her say she cannot cry for night. Funny people. She cannot cry for night. That one don do you. I should give you another one. More, more, give more, give us more. Will you keep quiet? I say Barack Obama riding bicycle, selling pure water, He dey smoke igbo. Looking for who go buy. I no go buy. I see am for my dream. You drink igbo, you drink cigar. That one no do you. God have mercy upon us. Can you give another vibe? Another vibe, another vibe. Okay. Give us that one. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? On the sofa floor. Yes. Sofa so good. Money. Yeah, yeah, yeah. Oh yeah, now. No, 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 no. Confirm. He dey smoke igbo. Let me. Yes. He dey take India hemp. Yes, yes. No, let me see. Confirm. Correct. Let me buga. Buga. Let me see you dey. Buga. Yes. God have mercy upon us. Shey una don see buga, abi? Shebi no, no. As una see this buga, una no like am. Abeg, subscribe, you understand? Click the like button, you understand? Share am, share am, make e go to abroad, as in Nigeria, Niger, United States, anywhere, China, anywhere you feel like to share am, share am go. You no like am? I know say you like am. Follow. Wait for another one o, as in plenty ones dey come.